Assalamualaikum, selamat datang ke channel Nazair Abdullah. Channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Baiklah teman-teman, pada perkongsian video tutorial pada kali ini saya akan kongsikan kepada anda langkah seterusnya kita membuat bonsai daripada pokok bunga kertas. Ini adalah langkah ketiga ya teman, sambungan daripada langkah yang kedua yang saya kongsikan kepada anda beberapa hari yang lepas. Okey, baiklah teman-teman. Langkah ketiga kita ialah apa yang kita perlu lakukan di sini adalah kita sediakan hasil semaian daripada ranting pokok bunga kertas kita seperti ini teman-teman ya. Okey, seperti ini nampak. Ini adalah hasil daripada semaian pokok bunga kertas. Kita semai dan apa yang kita akan lakukan pada semaian ranting pokok bunga kertas ini ialah kita akan keluarkan ya. Kita akan keluarkan semaian ranting ini daripada bekas ini dan kita akan lakukan program akar. Okey, program akar. Untuk itu apa kita perlukan di sini ialah teman-teman ya, kita perlukan untuk melakukan program akar nanti kita memerlukan polystyrene seperti ini ya teman-teman ya. Anda juga boleh menggunakan bahan-bahan lain ya, seperti botol plastik, okey, tanah dan lain-lain. Apa yang penting mudah untuk anda dapatkan. Okey, lepas tu kita memerlukan dawai nanti ya. Dawai ini adalah dawai aluminium yang khas untuk kita menilik bonsai. Okey, lepas tu kita sediakan gunting, okey, gunting, dan kita sediakan pisau. Okey, pisau. Okey, kita sediakan air juga nanti. Okey, baiklah kita teruskan ya. Kita teruskan kepada proses seterusnya. Okey, pertama sekali yang kita perlu lakukan di sini adalah kita akan keluarkan semaian daripada ranting bunga kertas kita ini ya teman, daripada bekas ini. Okey, kita akan keluarkan dulu daripada dalam ini, insya-Allah. Okey, teruskan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita perlu lakukan di sini teman, cara yang sangat mudah. Kita ramas-ramas ya pada pasu ni, okey, bekas atau bekasnya supaya tanah dalam ni menjadi agak longgar ya, untuk agak rapuh. Okey, jadi mudah untuk kita mengeluarkannya nanti. Okey, macam tu. Itu adalah merupakan satu kelebihan teman-teman ya, apabila kita menggunakan pasu plastik sebagai bahan untuk kita menyemai ranting dari pokok bunga kertas kita. Okey, sekiranya kita menggunakan pasu seramik agak sukar sedikit, jadi kita perlu mencokil ya dalam seperti ini. Okey, untuk melonggarkan tanahnya itu daripada akar pasu tersebut. Jadi apabila kita menggunakan pasu plastik seperti ini menjadi mudah untuk kita mengeluarkannya. Okey, apabila kita sudah mendapati tanah tersebut sudah dalam keadaan yang agak rapuh ya teman, jadi kita akan keluarkannya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Perlahan-lahan ya teman ya. Semasa proses mengeluarkan semaian ranting daripada pokok bunga kertas daripada dalam pasu atau bekas ini teman, kita hendaklah sentiasa berhati-hati ya untuk mengelakkan berlakunya pada waktu itu teman akar ya putus ya, jadi kita kena berhati-hati. Okey, okey, jadi kita akan buang lagi ya tanah yang ada pada apa namanya teman, pangkal ya, pangkal semaian ranting bunga kertas kita ini. Okey ya. Okey, baiklah teman, saya menggunakan sarung tangan ya. Okey, ambil ini dulu. Kita keluarkan. Kita di sini teman, apa yang kita lakukan di sini adalah kita akan buang semua ya. Kita buang semua tanah yang terdapat pada pangkal ranting bunga kertas kita kesemai ini. Kita buang semua. Okey, kita melihat bagaimana keadaan akarnya ya, sebab kita pada kali ini akan melakukan program akar. Okey, program akar. Untuk program akar ini ya teman-teman, terdapat beberapa cara atau teknik kita boleh lakukan ya. Ini tergantung kepada bagaimanakah bentuk akar yang kita ingin bentukkan ya.
bentukkan. Okey. Sama ada kita ingin membuat pokok bunga kertas kita itu berbentuk on the rock, over the rock, in the rock, okey. Cascade, okey. Macam tu. Ataupun kita ingin membuat akar daripada semai ranting bunga kertas kita itu berbentuk akar yang tumbuh dalam keadaan keliling ya. Keliling, okey. Macam tu. Jadi kita akan lihat dulu bagaimana keadaan akar daripada ranting pokok bunga kertas ini. Okey. Nampak tak ini teman? Ini adalah keadaan akarnya ya. Okey. Macam tu nanti kita akan pilih. Okey, kita pilih dulu macam mana, bagaimana keadaan akar yang kita perlu tinggalkan dan mana bahagian akar yang kita akan tinggalkan untuk kita lakukan program akarnya. Okey. Baiklah. Kita ke langkah seterusnya ya. Okey. Kita perlukan di sini. Jadi tanah ini teman kita boleh gunakan semula ya. InsyaAllah kita akan gunakan semula tanah ini nanti. Kita buat dulu ya. Jadi okey. Kat sini teman ya. Okey, kita ambil gunting dulu. Okey, kita ambil gunting ya teman ya. Untuk ini adalah bertujuan untuk kita memotong akar. Kita lihat bagaimana akar yang kita akan ambil, kita guna ya. Okey, jadi untuk memudahkan kita melihat teman-teman ya, kita cuci dulu ya. Kita cuci akar ini dulu. Okey, kita cuci akar ini dulu. Kita cuci dulu ya. Okey. Kita boleh cuci dengan menggunakan air pipe saja pun tidak ada masalah teman ya. Penting tujuan kita menyucikan akar ini adalah untuk kita mudah melihat ya teman-teman ya. Mudah melihat dan memilih bahagian akar mana yang kita akan tinggalkan dan akar mana yang kita akan potong nanti. Okey. Jadi apabila kita cuci sudah nampak lebih jelas ya. Kita sudah nampak lebih jelas akar mana yang kita akan tinggal, akar mana yang kita akan potong. Okey, macam tu. Jadi sekarang teman kita akan memprogramkan akar ini ya, supaya akar ini tumbuh ke samping ya, tumbuh ke samping. Jadi dalam proses pemilihan akar seperti ini ya teman-teman ya, apa yang kita perlu lakukan di sini ialah kita usahakan seboleh mungkin ya, kita pilih akar yang berpotensi untuk kita programkan. Jadi akar-akar yang agak tumbuh tidak rata kita potong ya teman-teman ya. Okey, contohnya seperti ini ya teman-teman. Nampak tak yang ini ya. Ini akar agak tinggi di atas sedikit ya, agak di atas ini. Jadi kita potong akar yang bagian atas ni. Okey, kita potong akar yang bagian atas ni. Okey, kita potong akar seperti ini. Sebab nanti dia akan tumbuh rata ya. Jadi kita potong akar bagian atas. Usahakan supaya akar-akar ini tumbuh dalam keadaan yang mendatar ya, mendatar ya, mendatar ke bagian samping. Oke, jadi akar yang di atas kita potong, akar yang menyimpang-nyimpang ataupun berserang sedikit kita potong juga ya. Oke, ini kita potong juga. Ini kita potong juga ya. Ini kita potong juga. Kita hanya akan tinggalkan beberapa akar nanti ya. Jika akar-akar yang banyak seperti ini, kita akan tinggalkan hanya beberapa akar saja lagi nanti. Karena semasa melakukan pemilihan akar peringkat pertama seperti ini teman sangat menentukan hasil ya. Hasil akar yang kita akan cuba bentuk nanti seperti ini ya. Yang ini teman-teman tinggi, kita buang tinggi, jadi dia tidak
selari ya. Yang atas kita buang, kita tinggalkan yang bawah. Ini kita buang. Oke, kita buang ya. Atas kita buang. Tengok. Kita tidak perlu meninggalkan terlalu banyak akar ya teman. Oke. Karena kita dalam proses membentukkan akar. Jadi kita memilih akar yang benar-benar sesuai saja. Kita tinggalkan. Jadi akar yang ke bawah seperti ini teman-teman ya. Akar yang terlalu ke bawah seperti ini kita potong ya. Kita potong. Terlalu panjang kita potong. Ke tepi. Dengan melakukan pemilihan akar seperti ini teman-teman, kita dapat insya-Allah ya menghasilkan akar yang seperti kita kehendaki nanti. Kita hanya akan tinggalkan beberapa akar ya teman ya. Ini satu. Dua. Tiga. Tentu. Ini kita potong sedikit. Jangan takut untuk memotong ya teman, karena ia akan tumbuh lagi nanti. Oke. Yang bagian yang ke atas kita potong ya. Yang kecil-kecil kita potong juga. Kita tinggalkan size akar yang lebih kurang besar. Oke. Oke, kemudian teman-teman apa yang kita perlu lakukan di sini juga untuk mengurangkan stres pada kita ini, kita juga perlu melakukan pemotongan daun ya teman. Kita potong daun ini semua. Oke, kita potong tak apa, jangan sampai kita potong daun ya. Daun ini kita potong semua. Ini adalah bertujuan untuk mengurangkan stres pada pokok ini nanti. Nah, kita ya. Kita potong semua. Teman-teman nanti di bagian-bagian yang kita potong daun ini akan keluar tunas-tunas ataupun pucuk-pucuk baru ya, di mana di sana nanti akan keluarnya tunas-tunas baru, di mana nanti setelah sini kita akan melakukan program baru ya. Kita buat macam ini dulu, tarik ini salah, oke. Lepas ini kita akan melakukan program lain pula, oke. Program seterusnya, oke. Jadi cukup sini dulu, oke. Kita potong macam itu dulu, oke. Oke, jadi akar kita ada boleh ya, kita dah nampak akar macam tu ya. Oke, nampak akar tu. Oke, sekarang kita lakukan program kita membentuk akarnya ataupun menggerakkan akar yang kita letak tepi dulu. Ini kita ambil polystyrene teman-teman, kita potong bulat. Oke, di sini saya menggunakan polystyrene. Saya akan menggunakan pasu ini lagi ya sebagai tempat untuk kita melakukan program. Jadi kita potong lebih kecil daripada size pasu ini, oke.
Anda juga boleh menggunakan pasu yang lain yang lebih besar boleh juga ya. Okey, ini kebantung kepada Anda ya teman ya. Jangan biasalah. Penting sesuai ya, sesuai. Anda gunakan lakukan program akar itu yang paling penting. Okey. Kita dulu ya teman ya. Anda juga boleh menggunakan bahan-bahan lainnya teman-teman ya. Yang penting kita boleh memanfaatkan untuk kita melakukan proses program akar kita. Ini adalah asas untuk kita melakukan program akar ya teman. Untuk kita menjadikan semaian daripada ranting bunga kertas kita menjadi sebuah bonsai. Okey. Ini juga merupakan proses awal ya. Awal untuk kita menjadikan semaian bunga kertas kita menjadi sebuah bonsai. Kita tengok dulu cukup. Kalau dah cukup kita boleh macam tu. Okey, nampak. Okey, macam tu ya. Lakukan macam tu. Okey, langkah kita seterusnya adalah teman, apa yang kita perlu lakukan di sini ialah kita akan memasukkan ya teman, kita akan masukkan ya. Kita akan masukkan media tanam ataupun tanah ke dalam situ ya. Sampai situ. Sebelum tu kita letak perangkat nyamuk dulu untuk menutup lubang ya. Macam tu. Okey. Lepas tu kita bahagian bawah ni teman, kita letakkan arang kayu dulu ya. Okey. Okey, macam tu teman. Okey, saya telah letakkan arang kayu sedikit di bawah tu. Okey, lepas tu kita masukkan tanah ini tadi ya. Jadi tanah ini tadi teman kita boleh gunakan semula ya. Okey. Tanah ini tadi kita boleh gunakan semula ya. Kita gunakan semula tanah. Jadi kita akan masukkan tanah ini tadi ke dalam pas ini. Bagi penjuburan teman boleh menggunakan ataupun menambah sedikit baja organik ya teman, boleh ya, boleh tambah sedikit baja organik ke dalam pasunnya, ke dalam tanah ini boleh. Ini adalah untuk membantu menyuburkan nanti. Okey, menyuburkan pertumbuhan pertumbuhan akar daripada ranting bunga kertas kita ni. Okey, masukkan. Okey, pada sedikit itu. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan di sini adalah okey, kita akan program kedua akar ni teman ya. Di mana kita akan program ke akar ini menggunakan polistiren ni tadi. Okey, kita akan letak sini. Okey. Sebelum tu untuk membantu kita mengawal akar itu daripada berpindah ke arah yang lain, kita gunakan dawai aluminium tadi ya untuk kita sebagai penahannya. Okey. Potong dulu. Kita ada 4 lebih kurang ya. 4 akar. Kita potong dawai ini. Okey, kita bengkokkan menjadi klip untuk you macam tu, nampak? Macam tu. Okey. Kita buat macam tu. Nampak tak? Okey. Kita buat lebih 4 biji. Okay.
Ini adalah bertujuan untuk kita membantu kita menahan itu ya, menahan akar nanti. Oke, caranya mudah teman. Kita ambil tadi ya ranting daripada sembahyang bunga getah kita letak atas persting tadi. Oke, kita bentuk, kita buka ya kan, biar semua akar-akar tu ke tepi ataupun ke sisi yang macam tu, nampak? Oke, dalam posisi macam tu. Oke, jadi kita gunakan dawa ini tadi, kita akan gunakan dawa ini ya sebagai penahan akar ni. Satu lagi di sini ya. Nampak tak macam tu teman? Lebih kurang macam tu ya. Kita buat jadi macam tu, nampak tak? Macam tu. Kita menggunakan dawai tadi untuk menahan ataupun mengawal akar itu tadi daripada tempat lain ke tempat lain. Okey. Okey, apabila ada macam ni teman, apa yang kita perlu lakukan di sini adalah kita akan masukkan ya. Kita masukkan ranting daripada pokok getah tadi ke dalam kasuni. Sebenarnya macam tu. Okey, kita masukkan macam tu, nampak tak? Okey. Kemudian kita masukkan media tanam. Okey. Kita masukkan media tanam dalam. Okey, macam tu. Masukkan. Masukkan ya. Dalam proses ini teman-teman, media tanam merupakan salah satu benda yang sangat penting anak untuk perhatikan ya. Pastikan anak menggunakan bahan media tanam yang subur ya dan poros tergembor. Ini adalah bertujuan untuk memastikan percepatkan proses pertumbuhan akar-akar ini nanti membesar ya. Okey. Satu tambah Pak. Kita pada sedikit ya. Itu dengan menggunakan stik kayu stik ataupun bahan-bahan lain. Okey. Tambahkan lagi. Kemudian apa yang kita perlu lakukan di sini adalah teman, kita siram ya. Kita siram dengan menggunakan air. Okey. Kita siram dengan menggunakan air. Okey, kita siram dengan menggunakan air. Tak misalnya teman, air sama ada air hujan, air perigi ataupun air pipe boleh. Okey, tak memilih air ya. Kita siram gitu. Okey. Selesai macam ni teman. Apa yang kita perlu lakukan sebenarnya adalah
kita letakkan semayan daripada pokok getah kita ini ya teman-teman ya, di tempat yang teduh dulu. Okey, untuk mengurangkan stres kita letakkan dulu di tempat yang teduh ya, sehinggalah keluar pucuk-pucuk baru nanti. Apabila dah kita mendapati banyak pucuk yang tumbuh keluar ya, ataupun yang keluar, barulah kita meletakkan di tempat lapang, kerana ini akan membantu percepat lagi tumbuh tunas baru dan tumbuhnya akar-akar nanti. Akar-akar yang kita program akan cepat membesar. Okey, lepas tu teman, apa yang anda perlu lakukan adalah pastikan keadaan media tanam dalam ni tapu tanah sentiasa dalam keadaan lembap, jangan terlalu basah, jangan terlalu kering. Okey, dan lakukan pembajaan. Okey, baja terpulang kepada anda, sama ada untuk menggunakan baja kimia ataupun organik boleh saja, tidak masalah. Okey, tetapi jangan terlalu banyak. Okey, ini ada untuk mencepatkan pertumbuhannya. Okey, baiklah teman. Saya rasa cukup sampai setengah dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya. Semoga bermanfaat, terutamanya kepada anda yang masih belum mengetahui bagaimana cara kita memprogramkan bunga kertas kita untuk dijadikan sebagai sebuah bonsai. Okey, baiklah teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan anda klik tombol subscribe, like, share dan komen. Kerana dengan sokongan daripada anda akan dapat menambahkan semangat saya lagi untuk terus berkongsi kepada anda berkaitan dalam pembonsaian, pengalaman saya sendiri. Dan bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe, kerana subscribe saya senang. Okey, marilah kita sama-sama berkongsi ilmu yang manfaat, insya-Allah kita juga akan mendapat manfaatnya. Baiklah teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat syafaatnya dari dunia sampai jumpa. Kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu. Assalamualaikum. Bye bye.